Shalom Yahoo. Taro malilo walangi situ bali bereuo nyangere musida Stefano Domingo Feliziwa Januari 2025 nyali ya moroi bazura Yesaya fazani ngafulu arua ngawanya sara irugizilima imane badai berez yonande wale ubato wehede babere Yerusalema wale ahunu ndaudo irege alua za tulu adekera ule haga ba irege alua bangorifira hule zulu si hola hola balaila za tulu andekuni habairo ba uruma la kemiu bazala wafifu ba teisi buhu la be etimo soroi bali Yehova ba medola zaibu swadu ndauga badanga Yehova ba aya ba huge bazalawa badanga lo balangiu tenga timo sai ni roi ba tenga saitan si mate de daneu adu fa masigu labi timo ba tei daneu bani uwan mesu masi hobanda uge ba meno medola ni ovalu daneu adu si mane ono matua na yo valu nono alawe si mane dania bangai nono ya uge basi mane fawa wa dede zango walu nono ni halu ande kenia si mane danya wa dede lo walangi da ugo si mane bo masuk taro mali lo walangi mangadrita ho walu walangi ma ama zoayaga Yesu Kristo ya idaro mali mande edena de ma umasiga mangerenusi edeke masih fofa boleki hi hanya monio rege Indonesia maneza mondongo tola surah kandaga badaro malimuade yatu ama ina samati bakazwaya ita Yesu Kristo badaro malilo walangi situ bali bereuni fatuna khadama khande bano Yesaya samusa zanura surande onugamosi te suraya bandefi kira-kira fitungotu o fita nengotu awalunga fulu fatwale soduri asomu sodede so hagu ngabale zito bali uhite dede babanura sura Yesayane shofuna yeya dao fangumbaka hore ni faluan no Israeli ba fenu lo balangi khera beri hore ade pasi duanya yada famaduhu Yesaya wasode tenafu na sokora ba malalini era pasi telu da famailo Yesaya walu walangi ifatingi zangu rifi kora moroi banga uto Davido au da nazi mai togo balidano baba ngorifi ni ha mafifu pati fodu bafaza nga fulu aruande situ bali beri huo makhade iyo mbaka gama bulali fangurifi mafamukhoni ziona Yerusalema ande bano abezi to balitay badaro mali ande ya da famukhoni tuho laila fe fusoi fatule awala khamilo walangi sara ibohoni ibe izatule ba fangurifi tafai gida banga bonya sara irugi dua mei manei berezionande wale ubato hede bere Yerusalem wala hunu ndawodo irege alwaza tule adekera hule haga bairege alua bangorifira hule zulu si hola hola balaila za tule ande khuni habairo bauruma la khmiu bazala wafifu bateishi bohola beetimo soroi bali Yehova amaina samati bakhzoaya Yesaya ande banusa musa ya inuni nituyulu balangi samusa situbali sama ema hadai tubali uhite de dunia bazino banuania bana tafagi badai visa Yesaya ande abya minya inoni soknya banema leknya fatage leknya fa aiwo baba nuri ai gade tubali lilo balangi bazino banuania sokhu Yesaya baru dede baba ngarote de no Israeli banga bali hadezi tubali ni fabubulu balangi khora iya banga wanya si sarande me imane berezionande wale batu behede
Babere Yerusalem abale ahono daudo. Rege alo aza tule ande khora. Badaene no ifabu khora lo balangi bale to la ifalua ba mohoni ziona Yerusalema. Ifalua za tule aba bangurifi banono Israeli. Ana mainame bagina tada. Yerusalem ande manoto bali adudulaya. Rege berda ba irono Israeli ande te oloi ira. Te tibo ira badana zango sabu ya ira. Ya pambabeli ada. Babar wango sabu yu ande si falu ko irono Israeli ya da fangar silo ya. Ande irono Israeli ladena dona bangurifi bazio trailo balangi. Ya ina tula efa ira maranyo sabu yu ada. Babadai aro de zino banuania Yesaya. Aya bagazino ifabu lo balangi ande baletu lale alua zatu le khera sino maidol haga. Balua khera bangurifi ande sino maidol azulu si hola. Alua zatu le khera sino maidol haga. Angeluania dae banusi to bali fabu usalilo balangi khera. Waile to lale iheta ira babangaru at. Atafagi de bazura zinuna faza tulunga flafitu nga wa ene meimane. Ba ifatumbu ba tula de deu ande simane famuluo. Balala ande simane haga na laluo. Simane ga ifabu bang urifi ya da alua bang urifi sino amai dola zulu si ola hola. Ada aya da manusi to bali gai fangurifi. Mafa mohoni ya bajo tarilo balangi. Aya haga bang urifi ande. Nia mola ganya bazino banuania. Natafagi da bazura Yesaya faza ngafulu ngabonya sifile delu. Meimane fonso ya humaga nda ugu. Noasa so hagama anda. Bano umaga ya wala kami huwa. Rege dozi sangila haganda. Tobali git fangurifi. Tafagi da bazura matayo faza ufa ngabafile na imane. Sida daw bazo gami banola ila haga sibua. Panotumbu haga bazida daw baluma ba amate. Amay na samati baka zoayay ta Yesu Kristo. Famohoni ni falwa banono Israeli ande goy. Banosi tubali famaduhu iyagi banyama fifu. Ibiso babuli bololo balangi. Irege iwa baday tefa ele bazalawa fifu. Lo balangi goy ya molaga de shibuho banono Israeli ande. Aya de isyo traili lo balangi samus. Khoda ya ita samati gimane maakho. Baday ni kita ilahi ibisa. Wa ibu adedo. O masi lo balangi zino banuania. Ya iya lo balangi ande loire dozi samati khani. Dozi sino banuania. Metede lo balangi tenga tede baba makiku. No itede baba ngurifi. Irege na ifalua ba tulang. Ifalua ba ngurifi ba nung Israeli. No gikadamani makuyayta samati. Ena dudu arudo da badarumalian he. Walau balangi ande lefaro iya. Baba ngurifi yaita. Dozi ita zamasana. Tuho. Laila fefusoy fatul awala kumilo balangi. Dua. Ibuhoni daimo ibe etay sumasiya. Taila da bang abona si telu irugije fa may maneba dae. Ba may dola zay muswado ndaw gabadanga yikuwa. Ba aya ba hug bazalawa badanga lubalangi. Tenga tay musay ni roy ba tinga say tano simate di danu at. Fa masigu labi etay mo ba tay danu bani owalu. Mesu masi huwa nda ugu. Ba menwa may dola ni owalu danu at. Amay na samati ba kuzway ta Yesu Kristo. Baday ni ibuhoni deira lo balangi. Ibekra de shibuho. May mani baday tinga sa itoy miniroy. Patinga tano simate de danu ato. Aday amay na lo balangi ya mulaga kara shibuho may mani faw masigula betay mo. Patay danu ando ni owalo. Mesyo masi Yehova da ugo. Pamino amay dola ni owalu danu ato. Baday ni lo balangi forma hebi sabay buwa ba umasi niya ada bazino banwania.
Iya bai be teira ni omasi. Tei ande banu fondege wa de ya banu no Israeli. Ana mengeluanya dai banu si tubali fabu salilo walangi. Waleto la leyo masi ezui mangabuli banuania. Sino amai dola ndamatua babang umasi ngamatania. Bangabonya si telu imane badai. Ba amai dola zaimbu suadu nda uga badanga Yehova. Ba aya bahuga bazalawa badanga lobalangi. Bangabonya si telu ande ya amai dola gesibai hevis andono Israeli ande sino amai dola zaimbu suadu badanga Yehova. Ba aya bahuga bazalawa badanga lobalangi. Ewi sabamu lakemi hewi sabamu adu nono Israeli ande kelobalangi. Kedagai yaita mane ma ande. Yaita samati kezoa yaita Yesus Kristus. Babere ba mati ande kezoa yaita Yesus Kristus. Wanoge te bohoni deita. Imane badana tafaiki bazura gurido. Watobali na ba Kristus suniha. Banosi bohomu fazahia. Nolu mala zitu hona hiza no tobali boha. Inaga yaita samati mane maiko. Data ubabuaga gamuata si faudu badai ando. Sino tau teko eya niya si bohuad. Inaga bagamuata da duhu amuata niha si bohuad. Ibaba urida si rumah. Tuhong Laila fefusoi vatule awala kamilo balangi telu. Ibohoni si mane fa ubawa dede zangu walu. Wa ubawa dede niya. Taila de bangabonya silima mei mane. Si mane ono matua na yu walu nono alawe. Si mane dan niya wangai nono ya ug. Bas si mane fa ubawa dede zangu walu nono ni halu anu kenia. Si mane dan niya wa ubawa dede lo balangi yu. Daug. Badayane taila lo balangi ia mai dola gesesi mane onumatua na yo walu no alabe zino banuan yate. Ana medai bano situ bali famai to khoda evisa lo balangi bazino banuan ya da me babang baluan de so relasi kedekatan antara pasangannya. Balamin dua mane mei mane badai batu bali fau wa dede kelubalangi. Sino mamai dola fau wa dede zangu balu. Si mane wa dede lobalangi azino banwania. Sinagay gay amaina wa dede da ba muso dede. Ana ino gay tubali ita soroyomo kelubalangi. Natafagi da bazura Efeso faza 2 may mane badai. Patubali tenga sa ini hamba ami. Patenga sa sifatebu. No banuan yamuni ami. Basroyo mo lubalangi. E toloy ta lubalangi badaro malian de. Mengadai ka. Iyo lubalangi mama zoayaga Yesu Kristo. Sawagale daro malima ande sino te fazawa tanufanama. Dina dede mafabule ki yamuni eda zengatungatu yanga. Demi domane baba manua ya iya. Badezo ayaga Yesu Kristo anda no mga daga. Jadu. Shalom.